Lau Afioga i le Se i tulai mai le Fofoga sui usufono Fetalai, mo Gagaemauga e 3. fia fesoasoani atu lava i le mataupu. O lea ua manino le saunoaga a le Taitai o le Malo, tau faapulapula ai le agaga o le talia o le matou lafo, e tatau ona aumai i le Maota. Lea ua ou faalogologo lelei ma le totoa. Fesiligia foi ala o mea ma le process o lea na tapena e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le process matou te le aiaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena e i ina le pule atoa, faatonutonu folau ai. Ae a tomanatu i le lafo na aumai e le Itu Agai, e le i faia se process faapea. Na sau lava le lafo aumai loa i totonu, e le i fesiligia foi le Maota. Na aumai lau faatagaga faa-Fofoga Fetalai na ala ai ona talia le lafo ma talanoa. E le i i ai foi so matou agaga e toe faalavelave. Na tuutalaloa lava ona o le vaai i Tulafono e faataga le Taitai o le Itu Agai e fai sana lafo pe a fetaui ma le Tulafono. O lea la lau Afioga a e silasila mai, o lea lava na faataga le lafo a lea Itu o le Maota ma faaalu e aunoa ma le toe fesiligia o le Maota. O lau pule faitalia ma lau pule toatasi na faavae ai le mea lea. O lea la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tuutuu atu malofie pea i ou tafatafa. Ia, faafetai. Ou te tuu atu ma lou agaga faaaloalo lena e i ina. Ae faapea a alu alu lava ae le mafai, ia lena e i ina le tofa. Aumai le fesili, aumai le fesili i le Maota pe faataunuu. Ae faauma atu pea lau tala i le mea lea na saunoa i Malie ai lau Afioga se i faauma mai pea Point of order. maua le avanoa o lau Afioga. Lau Point of Afioga i le order. Taitai o le Itu Agai, o anapo na tatou fetuunai ai lava i tulaga o teuteuga ia na outou saunoa mai ai. O tatou teuteuga uma ma tatou faatofalaiga e tapena e loia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, E le o se mea e taumafai ona o le mea e fia faasao. fetuunai se taimi Ia o lea o le a Malie, alu pea. malie lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3, se i tuu atu pea le avanoa i le Tamaitai Palemia ona faauma ai lea o le saunoaga. Ia, tulai mai lau. Ou te tulai atu ma le faaaloalo i le itu lea e saunoa mai ai le sui usufono o Gagaifomauga 3, i le faapea o le avanoa tutusa e aumai ai lafo. Lea na fai le lafo a le sui usufono o Lepa po o le Taitai o le Itu Agai, e tatau foi ona tuu le avanoa e aumai ai le lafo a le Afioga i le sui usufono lea e saunoa. Tasi lona lau Afioga i le Fofoga Fetalai e eseese ai. O le lafo lea ua aumai nei, a ua uma ona fai le faaiuga a le Palemene. That's the difference. E le i faapea faitalanoa. Leai, ua aumai lea faatoa atoa le vaiaso. Aso Lua o le vaiaso le la, na fai ai le faaiuga, tutu ai i luga le aumumu ia. Fai mai e a? Faatuatuaina au ma le Ua Kapeneta. O le eseesega ua ou lena manatu lau Afioga i o le le Tamaitai faaulufale Palemia, mai o le lafo muamua ma le lafo lona lua lea. E malie ia le sui usufono mamalu. Gagaifomauga se i fai atu le tala a le Nofoa, malie mai. Ia, o le mea lea na finagalo i ai lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le uiga lea o le taliaina o le lafo po o le faatagaina mai e le Fofoga Fetalai. O le issue lea o lea ua aumai. O le uiga lena o lea e tau fuafua atu e le Nofoa, ia tatou agai muamua i le mea lea, ia ona faatoa tatou oo ai lea i suiga lea e pei ona tulai mai ai le Taitai o le Itu Agai ma lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. E manatu lava, se i avatu muamua le fesili lea, leaga o lea ua toe tulai mai le Taitai o le Malo i le uiga i le taliaina e le Fofoga Fetalai o le toe aumaiga o le lafo. Po o le a se finagalo o le Palemene, ia ona tatou oo atu ai lea i le tulaga o le tatou lafo. Ou te talitonu o le tulaga lena e faigofie ai foi le tatou galuega, ia ona tatou faagasolo ai loa lea. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, o le a Ioe, se i lau tulai mai Afioga, Gagaifomauga. ina ia manino lava le faamoemoe, leaga o lea sa tulai mai le Taitai o le Itu Agai e uiga i le latou lafo, leaga o lea o le a tatou talanoa le talia ma le lē talia o le lafo. Na fai le faaiuga anapo i le toe faapea mai o le Itu Agai ua i ai a latou teuteuga e le talia le mea sa matou tusi i ai. O le matou tala na fai, faailoa i le Fofoga Fetalai lo outou finagalo. O le a le mea tou te faailoa i ai? Ua matou vaavaai, e leai lava se eseesega o le matou manatu atu ma le tou finagalo. E auga lava e tasi. Na matou faapea lea, Ua matou talia le mea lea ua saunoa mai ai le Taitai o le Itu Agai, fai o lea. Po o le a le faaupuga a loia ma le fesuiaiga o faaupuga, ae tasi lava le auga, ua le faatuatuaina le Malo. O le mea lena ua ou manao ae le i aumaia le fesili, ina ia silafia e le Itu Agai, o lea ua matou talia le tulaga lea i le mea sa saunoa mai ai muamua. Lau Afioga i le Fofoga Ia Fetalai. Tulai mai le Taitai o le Itu Agai. O le saunoaga a le sui usufono, leai e matua tele le eseesega o teuteuga na aumai, atonu e le o silafia e outou na upu mumu. A o le mea lea na aumai, e matua tele lava le eseesega ma le matou lafo. O le faaupuga lena, le matou teuteuga. Lau Afioga, Tulai o mai lea le ua sui. matou fai atu, tatou foi i le tou lafo muamua, le teuteuga muamua. Faataatia mai pe a faapea o lo outou finagalo lea tou te le talia teuteuga na matou avatua e ala i teuteuga na outou aumai, ia ona tatou ave faatasi lea. Ia o le faasilasilaga lena ma le faaaloalo. Nofoa. Ia, ua feseseetai le tatou Maota ona o le lafo ia ma teuteuga ma ia ina ia talafeagai foi ma le tapenaga foi a le Kapeneta ia. Ia o se tulaga e tatau lava ona tatou vaavaai ina ia manino ia tulaga uma, aua o nei teuteuga ia ma nisi fesuiaiga mulimuli ane, ia e le o silafia foi e le Kapeneta latou mo le latou foi tapenaga. Ae ua i ai le manatu o le Nofoa, o le a taatia le tatou fono, o le a tatou malolo sina 2 itula se i tapena tatou mea ia e faaletonu, ia ona avatu ai foi lea o le fesili e pei o le mea lea na faatulai mai e le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia tulai mai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae ua ou tulai atu ma le faaaloalo tele e tusa ai o le finagalo o le lafo a le Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. O lena ua manino lava le folasaga a le Afioga i le sui usufono e uiga i le lafo. O lona uiga la, o le teuteuga lea na avatu e matou e tusa ai ma le finagalo, e tatau ona toe faataatia mai. Ae tatou o i le lafo lea ua faataoto mai e le HRPP, ia pei o le agaga tonu lena o le finagalo o le Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ia, ma le faaaloalo Lau lava, Afioga faafetai. i le Fofoga Fetalai. O lea e saunoa mai le Taitai o le Itu Agai e le o talia. Pei o le mafuaaga lena o lea e tau avatu ai pea se tala a le Nofoa ina ia, e le gata ina ia malamalama uma le Maota, ia, ina ia faafaigofie ai foi le tatou galuega. Se i tulai mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se E i lea tulai mai tau le. faatu atu se manatu, nai lo le faaumiumi lava pe a tatou malolo ia ma talatalanoa e faamanino isi mea ia i tua. Tulai mai lau Lau Afioga i le Afioga. Minisita o Galuega. Malo le faatoatoa. O le ala tonu lava lea na ou oo atu ai i lau Afioga ma le lafo a le Malo e fai i ai lau faaiuga e tusa ai ma Tulafono Tumau. A o lea ua tatou vevesi nei ona ua e toe lafo mai i le Palemene. A na fai lava lau faaiuga i le lafo lea na ou oo atu ai i lau Afioga, semeamanu tatou te le vevesi. Ae manaia lou finagalo, tatou malolo se 2 itula. Ia, ua i ai le manatu faapena o le Nofoa, e lelei lava le tatou agai i le tatou galuega, ia a ua manino itu uma ia pei ona faaalia i totonu o le Maota. Ia ona tatou toe taliu mai lea, se isi 2 itula, ia ua i ai se isi suiga o le tatou galuega. O le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo le 2 itula.